Nabonchauva viewers ho jouse, nilhah pha kahin peuvin. Tuni lha hi thuchom le khat ana seikhom u hitin. Hiche thu isei masang uvin, hiche ka channel hi koi tabang subscribe nailou aum ahile subscribe neina bolpeh uvin lang, like, share, comment ti ho neina bolpeh diuvin masapen in, viewers ho jouse temna kahin nei uvin. Tun lha sei diu hi ipi ham ti ahile, ka YouTube channel in jong, video li le nga lang kahin upload tan. Hiche ikijot mat nau, Saikul to KMC Champhai ahilouleh Kangpokpi tiu tin na. Hiche ikijot mat ji nau lei ahin. Hiche lei hi ana sem pat uva pat na hin iti sei ding ham. Asumo um bang ham iti ham chu, akisei thei pon. Amasapen a ana semdoh uva jong chun, akimang sot pon hiti chun twisang let jeh in, twi in eina suhset peh uvin. Asuhsetna banjom in hiti chun, mipite ho, nam mipite ho jouse, japha jousen, committee hon jong hiti chun avel a semphat ding deina jal in sum le pai hen lang, tha le jung hen lang nasatah a pan, ana lah u ahin, amahon lahna ban uva eiho, nam mite hon jong, Saikul lhang kahepoi, Kangpokpi lhang kahepoi, Motbung lhang kahepoi, hoilai hijongle, hiche lei semphatna dinga hi, mipin nasatah a sum le pai hen lang ipi lampang jongle pan ana lah u ahin, chukeu chu hipon, denomination jat jat in jong, KBC hen lang, KCBC, TBA lang koi houbung jongle atamjon jong, hiche lei semphatna ding hin sum le pai a pan ana lai ti chu, ana kihe in. Ahinla, eiho lunggel, bangtah in, lei hi ina semdoh jou pouvin, semdoh ding ti vang uvin, iti sei ding ham. Twi in eisuhset peh lou kah leu, akisem a hijongle sot lou ahin na. Hiti jeh chun amasapen in, twisang ana len in, lei semphat sa chu, twi in eina lah chim peh uvin. Twi in ahin lah chim jou jouvin jong athah beh in semchai kit uvin, MLA ho koi koi kouvin, ana kisemphat dingin avel a, reconstruction bol got uva jong chun, nasatah in program sem uvin, MLA Pi Nemcha ho jong ana kouvin, chuteng le pastor ho koi koi ana kouvin, amun ho jong hoitah in, ana thensuh sah uvin. Ahile, tukum jong chun, ngaima bangin, May June lhung ahung kipat na ahile, lei chu, committee ho panhatna jal le mipite ho, lhang mipi ho panhatna jal chun, lei chu ana sempha uvin. Ahinla gari in jong ana ho man naipon, chuteng le gari ga chena ding ho, balu single ho chu ana kisungtoh lou lai ahin. Ahile phatlou lou a twi hung so phat na chu gangchel a semphat ding tiu le, twisang hung let kit le, lei jeng jong thensuh man louvin twi in eina suhset peh kit uvin. Ahile hiche twi in ahin suhset chunga chu akoma thingphung lentah khat um ahin na. Hiche thing chu, twi chun ala lha in ahile. Hiche thing chu alhun ahile, thing jong chu abungbu langa kitung in na. Abungbu langa kitung chu, telai tehse chun, thing abul lang, ajung lang hin chung lang ngat le aphapoi ti chu, ina he uvin. Hiche go keu chu hilouvin, akhum, hiche lei kitunna dinga, akhum lui pa chu, ana on lhuh got, ana on lhuh tah jeh chu, akoma chu athah beh a, athah semna ding pa tunna dinga chu, ina sem kit u ahin. Ahile, twi ahung let phat na chu hiche, akhum lui pa chu twi in ahin kho kit, akho on kit, akho lhuh, maimai kit phat na chu twi kiting kit na, akom lang chu twi in alah kit ahin. Ahile, hiche chun lei akingapna ding ana kithah sem a chun, avel dung chu JCB a ana khut uva chu, tui sapna put ahilouleh, gahet theina sinau eh ho, adimset jing ahin. Ahile hiche chungin jong chun, ho man louvin tuin eisuhset peh kit tauvin. Ahile tuin eisuhset peh kitna ban jom uvin, athah tah in, lei hi avel a semphat kit ding, emergency a semdoh tei ding hi committee hon ahin gong kit uvin ahile, ahin gon u hin, hiche jing le thai thilsoh hitan a, hiche chu alei khum ho jouse hi engineering pan hoitah a vettoh sel a, a feet hi feet 100 mai a sao hitan a, lei hi asao dan dan chu. Alai dou vang chu ana kisem pon. Hiche vang chu alai dou kisem lou jeh a vang chu lhu ahi ti vang chu, mi tampi tahsan ahin. Chuteng le, lei chu bang sao kido dinga iti dan a alai dou kisem lou ham. Ahilouleh, a side to a pillar khum teni, kilheipi teni chu, athuh lou jeh a jong, tuin akholset ahi ti jong chu, mipi, mi tampi lunggel ahin. Ahile, hiche chu, skip gabol kit utin, kasei ma ban jong gajom kit ing ting leng. Engineering pan vettoh sel a lei hi athol ta chu, tu tha hi lei chu athol in ahile, lei athol galkai ding kon chakhet na hi lei hi nem lha kit na hita chu, man thei louva, tui lah chu khilha kit hin. Hiche chu, iti sei dam, a floor ho jong kidol nailou hin na. Ahile, hiche phat na chu, JCB ni kitho in, chuteng le gari kaidoh ho na, crane gari cho ho, khat committee hon akou kit uvin. Hiche vang chu akikaisah kit na, amun hoitah in kisempeh kit in, hiche lei akhilha chu ladoh sah kit ding ti hi, committee hon, hiti chun plan abol kit uvin ahile. Hiche crane a, atop lai tah in, a pillar a gakoi doh got chakhet tah chun lei chu iti sei da, acham ti dam na. Acham cham a bati di hi jeng in. Ahung selha kit in, ahung selha kit phat na chun JCB ni kinga khat pa chu, vadung lai a chen a lai chu agadom in ahile, ta chun akoidoh uvin. Akoidoh vang uva chun lei chu anem thotho vin na. Lei chu ajangkei in akilhung thei tapon. Ahile, tun jong, hiti chun akikoi den tan tukhun, emergency mong mong a man dingin alhang anoi jep khun, lei khat akido in, alim in jong, imu diu hin, hiti khu tui khu asuhbe louna ahile tia khu, jeep le car ho, chuteng le gari neo two wheeler ho lhai lele na thei dinga khu, leisem ho khun adoh ahitan na. Ahile, ipi jeh pen a chu lei chu doh doh ding kon cha cha, ibol doh doh ding kon cha le, se hel hel ji ham ti chu, alhang mipi le, chule engineering ho, asem ho boina chu ahitan. Ahile, tulanga hi aleisem ho hin ahin seidoh beh uvin na, amun pohmo ahi ti hi, amahon jong ahin he uvin, ahin seidoh tauvin. Lei masanga kahin sei ma banga chu, masanga akhumna kisem a, avel douna kilai a chu silah ngen tabang tuiputna ngen ahi ahin. Ahile, ana sem jing lai tah uva jong hi. Hiche kaga sei masang jep khat na chun, lei tui in alah lhah dinga, akoma thingphung lentah tui in alah lhah chu. Hiche akileh langa, akibung butun a, ajung langin, achung lang ngat na pat na chu. Mi khat hin ahan khat hung ngan che vang hi, hithei lou ding ahi ti jong, ana seijin. Ahivang eihon aphat ding ho tei ding agot jeh uva chu ana chepiu thu ahi na. Ahile, tu phabep pi isemdoh ding kon chikhat la hung boi leilei in jou nungin tutu hin, aleisem ho hin, ajan mang u ti ding jeng, amang uva hi, hiche mu theilou ho chun, gangchal in ngauvin hilai hi keiho mun ahin, lentol a kakisem diu ahi, ti khun, ahung kilah uvin, ihung hetsah uve tiu chu. Hiche chu ahile, mu theilou ho chenna, mu theilou ho umna na, ahi ding chu tahsan aum tan na. Hiche go chu hi ahipon, lei iti seida agu ho athol ni uva, akheh lhah nikho a, crank a kidop ding ni a, khaovo pa chu amahon chu agih uvin na. Aganna thei pen a, in langa nakile louva, ahile lai nathi den ding ahi ti khun, amahon chu amanga hung kilang e tiu chu, ama ma jong chun asei in na. Ahile, hiche chu ahile very danger khat chu ahitan na. Alei sem ho chu asem nom lou ahitan, tham jong atham nom lou ahitan. Hitabang thu, thugin teng le, athu jah ho le thil umdan ho chu agel uva le, kibol teitei le amaho chu ahilou ding khat ahi ti khat chu alung uva ageldoh phat uva chun, kabol nom tapouve tiuvin ahinle, committee ho chun ajol kit uvin, anoija emergency a gaman le dingin, khat neidopeh uvin tiuva ahile, hiche aganna thei pen a gaman na dinga chun, hiche thih lei mama chu phabep alah lhah uva, anoiya chu ado kit u ahitan na. Jan la khun akoma khu asem ho ageh uva ahin. Asem ho ageh jan teng le khun, keihon suna lei kasem bang bang u hin husa kaja jiuve tiu chu. Hiche chu ahile, amaho chu aum mong e ti chu hetchet ta chu. Hetchet hi phat na chu, tua hi i lo a pha ham ti chu seithei tapon na. Amun khu ahin khel diu ham, iti ding ham chu akihethei tapon. Ipi hijongle, mipite ho lunglha taipou tin. Hilai mun mun a ama khu ahin sem diu ham, ahiloule, mun dang khat na khu ahin chon diu ham ti chu. Hoilai mun pen a khu ahin chon diu ham ti chu kisei thei naipon, hijongle tukum tari a hi vang akisei thei pon. Akisei thei pon, hijongle committee hon lunglha dai lheh a, lunggel jat chom khat hin nei kit uva, bol ding, toh ding, tham ding pa hi achom le ahin heidoh uva, hiche ikijot mat nau le hi ahina bang tah a imanchah theina diuva lunggel ngaito anei kit uva hijongle, mipi hon support nabolpeh kit diuvin temna le ngehna ahin kinei kit in. Hiche chu hintin, lei chungchang thudol a kahin seina hichan chu hintin. Mipite hon ipi lunggel ngaito inei uvam na. Hiche chu eihon lunggel nei uva le comment a hin sei kit utin. Comment a hin sei kit uvin lang. Aban ban ni kheu khom kit diu tai o. Chan chu tante.